Burung ini diinggapi parasit di bagian atas paruhnya. Kini dokter hewan lagi mengeluarkan parasit dan mengobati bagian yang bolong. Infeksi umum terjadi pada burung parkit dan kakatua, memiliki siklus hidup langsung ditularkan langsung dari satu burung ke burung lainnya. Telur memerlukan waktu 2-3 minggu agar larva berembrio terbentuk di dalam telur dan menjadi infektif. Parasit yang sering ditemukan pada badan burung jenis kutu tungau dan larva. Oke sobat, jangan lupa dukung terus channel kita Mulia 92 Official, supaya channel kita cepat berkembang dan menyajikan konten-konten yang menarik untuk kita tonton. Terima kasih.